Grab Junta, building better Africa. Panali bwanji. Malo ano panthongo wene ngozi inachitika. Nde timene kuti tikhale ndi chithunzithunzi chabwinobwino. Kuti mangomva kuti ndi paphiri. Mangomva kuti kulina kusokuliso chigwa. Mangomva kuti pali mitengo. Nde zinayi zovuta kuti tikapita mwakafunsa anthu mafunso zinthu zonse tinaziona. Komanso timafuna timve nkhani kuti inayenda bwanji. Bwanji ya Malawi konse kumene muli yayi nkhani yake ndi siyapatali monga mukudziwa kuti anyamilandu anapatsidwa udindo tiwowa akhale mmodzi opanga kafukufuku okhudzana ndi ndege imene inapha Vice President Chilima mu Juni 2024. Apa takubweretserani nkhani zochokera ku Times, ndipo mu nkhani zimenezi nkhani yofufuza za ndege iyi ili mkati ndithu, ndipo tamverani zonse mmene zilili. Kafukufuku waonetsa kuti Amalawi ambiri adakalipa umphawi wa dzaoneni. Ana oposa 4,000 akuyendayendabe m'misewu ya mdziko muno. Ndipo mu nkhani zina thandizo la ndalama zothandizira ntchito za ulimi likuyembekezeka kutsika ndi pafupifupi 122 billion kwacha. Tili ndi izi komanso zina zambiri, tiyeni tikhalire limodzi. Mu nkhani yathu yoyamba, kafukufuku wa Household Economy Analysis yemwe bungwe la Malawi Vulnerability Assessment Committee lachita mothandizana ndi bungwe la Save the Children waonetsa kuti Amalawi ambiri adakalipa umphawi waukulu. Izi zachitika chifukwa mabanja ambiri akukhudzidwa ndi njala yobwera chifukwa cha kusintha kwa nyengo. Kafukufukuyi anachitika kuyambira pa 1 April 2024 mpaka pa 31 March 2025. Ndipo wapampando wa bungweli Sophie Kang'oma akufotokoza zambiri kwa mtolankhani wathu Brenda Kayo. Pakali pano panimalisatsawo poti angokwaniritsa zimene boma limaona kale kuti kunjaku malingana ndi nyengo mene yasinthira ulimi sukuyenda mene umayendera m'mbuyomu. Pali zambiri zimene zasintha, anthu sakukolola mene amakololera m'mbuyomu. Ndiye pali kale ndondomeko zimene zinayikidwa zimene zikupangidwa implement. Ndipo ndikukhulupirira kuti kubweranso kwa CDF imene ikulimbikitsa chitukuko chochokera kumudzi kupita mmwamba, osati chokera kuboma kupita pansi koma kuchokera kumudzi kupita mmwamba, zithandiza kwambiri. Ana oposa 4,000 akuyendayendabe m'misewu ya mdziko muno, koma boma lakwanitsa kuchosa ana okwana 325 omwe amakhala m'misewu. Nduna yona za kusasiyana makamaka pakati pa amuna ndi akazi Mary Navicha yanena izi pamene dziko lino lagwirizana ndi maiko ena pokumbukira tsiku la mawanja komanso ana oyendayenda m'misewu. Isaac Salima ali ndi nkhani yonse. Ana oyendayenda m'misewu akuoneka kuti adakapitirirabe kupezeka m'mizinda ya dziko lino. Kupezeka kwawo kwa anawa m'malotere kwambiri kumakhala chifukwa cha umphawi komanso kutha kwa mawanja. Koma nduna yona zakusasiyana pakati pa amuna komanso akazi, ana komanso chikhalidwe cha anthu Mary Navicha yauza atolankhani mumzinda wa Blantyre kuti boma likuchita chotheka pofuna kuonetsetsa kuti anawo asamapezeke m'misewu koma ku nyumba. Iwo atayika ndondomeko zofuna kuthandiza ana amene akuwachosa m'misewuwa ndi cholinga chakuti asamabwererenso m'misewu. Choncho izi zimayambira m'banja labwino limatulutsa nzika zodalirika, koma ngati m'banja muli zovuta anaso amene akubadwa amakhala kudusa muzovutazo. Ndi chifukwa chake tikulimbikitsa mabanja kuti mabanja athe kutenga mbali kuphunzitsa bwino anawo chikhalidwe, kuwapititsa ku sukulu komanso kuonetsetsa kuti ana aja ndi otetezedwa. Ndi chifukwa chake lero mutu umene utaukhazikitsa kunena kuti tialimbikitse ana amene alere bwino, taonetse chikondi, tasamalire. Amene akugwirizira ngati nkulona za mapulogalamu ku bungwe la SOS Children's Village in Malawi, Alois Hezekiah adati agwiritsa ntchito nthawi ipo zindikirisanso anthu zakufunikira kukhala ndi mawanja amene akusamalira bwino ana awo. Chifukwa akutitsimikizira kunena kuti ana akuyenera atetezedwe kudzera ku mabanja amene ali okhazikika, mabanja amene ali amphamvu komanso mabanja amene akutha kusamalira ana. Ifeyo ngati bungwe la SOS Children's Villages Malawi kudzera ku project ya family strengthening tilimuzana ndi boma kupanga celebrate tsiku limeneli kudzera ku
kuonetsera mabanja amene tatha kuthandizika apindula kudzera mapulogalamu athu. Mwambo waukulu okumbukira tsikuli ukuyembekezeka kudzachitika pa 30 mwezi uno. Thandizo la ndalama zothandizira ntchito za ulimi likuyembekezeka kutsika ndi pafupifupi 122 billion kwacha. Kutsatira izi, komiti ya mabungwe akunja omwe amathandiza dziko lino pa nkhani za ulimi yati pakufunika kuti dziko lino ligwire ntchito limodzi ndi mabungwe azachuma a mdziko muno pothandizira ntchitoyi. Wapampando wa komiti Benedetta Mukhonyora anena izi ku Lilongwe pamwambo okhazikitsa mapulani a zaka zisanu a bungwe la Civil Society Agriculture Network. Tolankhani wathu Pemphero Malimba ali ndi zambiri mu ripoti ili. Amukhonyora ati ndalamazi zikuyembekezeka kuchepa kuchoka pa $360 million zimene adazipereka chaka chatha. Iwo ati izi ndikamba ka mavuto omwe mayiko amene amathandiza dziko lino akupitirira kukumana nawo tsiku ndi tsiku. Apa iwo ati nthawi yakwana tsopano kuti dziko lino liyambe kudalira mabanki komanso magulu ena amene ndi am'malo momwe muno kuti athandizepo pa nkhani za ulimi. Wapampando wa board ya bungwe la Sisanet Adriana Luanda wati mapulaniwa ndi ofunikira kwambiri pamene akupereka chithunzithunzi cha ntchito za ulimi zimene zikuyembekezeka kuchitika mdziko muno. Ndondomeko imene tili nayo ndiyonena kuti koyambirira komwe kuwabweretsa pamodzi ma network members athu kapena kuti ma members a Sisanet kuti akhale nawo gawo la kulemba strategy imeneyi, kupanga contribute makamaka ku zinthu zimene zikufunika zichitike kapena kuti ma results amene tikufunika taone ngati ma members a Sisanet. Chimene ichocho chokha ndi chomwe chikutipatsa mphamvu komanso chikhulupiriro chonena kuti chifukwa chonena kuti izi ndizochokera kwa mamembers athu. Mamembers athu omwewo akhala nawo gawo lalikulu loonetsetsa kuti zimene tazika mu ndondomeko imeneyi zichitike. Wachiwiri kwa nduna za ulimi Athokotembo ati boma ndilodzipereka kugwira ntchito limodzi ndi mabungwe osiyanasiyana kuphatikizapo Sisanet poyendetsa mapulaniwa. Alimi azikhala ndi zinthu zonjezerapo penepo kuti azitha kugulitsa ndi kumapanga ndalama, osati ndalama zongolipira school fees koma ndalama zokuti iyo alemere athe kuona kuti apeze phindu lochuluka kuchokera pa ulimi wawo. Ndi Sisanet nawonso ma strategic goals awo akuganizanso chimodzimodzi ndi apa tikudziwa kuti tigwira ntchito ndi anthu oyenerera kuti tipititse patsogolo agriculture kwathu kuno ku Malawi. Mapulaniwa ndiwoyamba kugwira ntchito chaka chino mpaka chaka cha 2031. Pomwe dziko lonse lapansi likukumbukira kufunika kwa milingo yoyenera pa World Meteorology Day, mlembi wamkulu mu nduna wa zamalonda Bright Molande wati milingo yolondola ingathandizire kutukula chuma cha dziko lino. Poyankhula ku Blantyre, Molande apempha anthu kuti agwirane manja poonetsetsa kuti milingo yoyenera ikutsatidwa pofuna kubwenzeresa chikhulupiriro kwa anthu. Gift Sitima ali ndi zambiri mu ripoti ili limene lawerengedwa ndi Sam Banda Junior. Molande ati ndikofunika kuti aliyense atengepo gawo poonetsetsa kuti zipangizo zonse zoyezera milingo ndi zabwino ndipo zikupereka milingo yoyenerera. Tili ndi njira zimene timaonetsetsa kuti tikutsatira milingo yofanana ndi dziko lonse. Zimene zinzofunika kwambiri chifukwa zimathandiza kuti ngati dziko tidzikhulupiriridwa, ngati milingo yathu sili bwino sitingakhulupiriridwe. Ngati chisanzo cha kuchipatala timapereka ngati zoyezera za chipatala chimenecho sizili bwino simungapiteko. Ndiye zimathandiza kuti ngati maiko ena azitha kuchita nafe malonda motikhulupirira kuti ndife dziko la chilungamo ndipo tichita nawo malonda a chilungamo. Simon Mandala ndi mkulu ku bungwe loona za milingo yoyenera mdziko muno la Malawi Bureau of Standards. Kutenga kupita kwa Malawi onse kuti aziganizira pa nkhani ya milingo kuti ikuyenda bwanji. Si nkhani yoti bureau yokha izipanga zimenezo koma tonse tiyeni tikhale ndi chidwi pa nkhani ya milingo, tichite demand kuti kodi ichi mukugwirisa ntchitochi ndichoti chapangidwa certify achivomereza Malawi Bureau of Standards kapena munguganiza kuti chikutipatsadi zimene chikutipatsazo. Mmodzi wa akaswiri a zofufuzafufuza ku bungwe la Malawi Liverpool Wellcome Trust a Bright Lipenga ati milingo yoyenerera ndi yofunikira kwambiri
ku ntchito za umoyo. Zipangizo zimene timagwiritsa ntchito pomuyeza munthu kuti tidziwe matenda kuti akudwala chani, inde angakhalenso popereka thandizo limene kuti kaya ndi la mankhwala kaya ndilongofuna kungomuonika kuti thupi likupanga bwanji. Zonsezo ndithu zimafunika zokuti abungwe limeneli la Malawi Bureau of Standards aziyeze kuti zikugwira ntchito bwino, kuti malizatsi aliwonse amene tingapeze tikayezera zimenezi akhale ofanana kulikonse kumene tingapite. Chaka chino tsiku loona za milingo yoyenerera limakumbukiridwa pamutu oti milingo yoyenerera imabweretsa chikhulupiriro popanga ziganizo. Saudi Fund ikuyembekezeka kupereka ndalama zokwana madola 20 million pothandizira ntchito yomanga chipatala chachikulu cha boma ku Blantyre. Nduna ya zachuma Joseph Mwanamveka yati bungweli lithandiziranso ntchito yomanga msewu wa makanjira. Mwanamveka anena izi atachita zokambirana ndi nthumwi zochokera ku bungweli zomwe zili mdziko muno kudzaona ntchito zina zomwe Saudi Fund ingathandizire. Mwanamveka anayankhula motere. Izi zikusatira ulendo umene tinayenda ngati mukumbukira bwino president athu Professor Tatu Mutharika anatituma kuti tikaendere maiko 4 kukapempha kuti atithandize nkhani ya ma 4F, fuel, food, fertilizers and tinawapempha kuti atithandize kumanga chipatala cha Blantyre District Hospital. Iwo anapanga committee kuti atipasa pafupi 20 million. Kuwait fund apangaso ko finance ndi 20 million. So ulendo wabwera lero li afuna aziwe one apeze new information imwe ingathandizire kuti chithandizo chawo amene akakhale pansi akambirane kuti atipase ndalamayo. Komanso ndi mwayi woti akhale pansi ndi Ministry of Health kapena unduna wa za umoyo kuti kodi chipatala chimene chikufunika kwambiri ndi chani. Mukuonera nkhani mwa tsatanetsatane kuchokera kuno Kanema wa Times TTV. Tipitiriza kupatsirani nkhanizi zikangotha izi. Club Junta, building better Africa. Takulandiraninso kupitirira nkhanizi. Bwalo la milandu ku Blantyre lati liyamba kumva mbali ya Avim Axter pa mlandu okhuza nkhanza zogonana ndi ana kwa sabata ya mtutu kuyambira pa 16 mpaka pa 19 mwezi wa Juni. Oweruza milandu Paul Chiwotcha anena izi kutsatira pempho la loya wa Axter pa mlandu Michael Goba Chipeta omwe anati sanamalize kutolera umboni. Koma oyimira boma pa mlandu wa Victor Jere adapempha bwalo kuti lichotse belo la Axter pofuna kuti mlandu uyende mwachangu. Daniel Zimba ali ndi zambiri. Lachitatu msabatayi bwalo la Chief Resident Magistrate limayembekezeka kumva mbali ya Avim Axter ikudziteteza pa milandu yokhudza kuchita nkhanza zogonana anyamata achichepere. Koma oyimira oganiziridwa awa Michael Goba Chipeta anati wina mwa umboni wawo unali usanapezeke, choncho anapempha bwalo kuti lisinthe tsiku la milanduyi. Koma Chipeta anati ngati kusintha tsiku la milanduyi kunali kosatheka, mboni zitatu mwa mboni zawo 16 zinali zokonzeka kuperekera umboni wawo pa tsikulo, ngakhale kuti zofotokozera zawo zinafika mochedwa ku bwaloli. Achipeta anatsutsanso zimene mbali ya boma inafotokoza zoganizira kuti mbali ya oganiziridwa ikungofuna kuchedwetsa milanduyo komanso kuti Avim Axter awalande belo. Oyimira boma Victor Jere anabweretsa kalata imene ati inachokera kwa abale a oganiziridwa omwe akuti anasina khutu mbali ya boma kuti mbali ya oganiziridwa ayo ikufuna kuchedwetsa milanduyo. Ajere anapemphanso bwalo kuti limvere pempho lofuna kusintha tsiku la milanduyi koma kuti oganiziridwa ayo amulande belo ndipo abwererenso mchitolokosi cha polisi. Lachisanu fete nalandira kalata kuchokera kwa azilongo ake Avim Axter amene akuimbidwa mulandu pa nkhani imene omwe iwo amatifotokozera kunena kuti ifeyo takhala kukamba ndi m'bale wathuyu kuti zomwe anapanga zisizoyenera andi amesesa kumunyengerera kuti mwina tangovomerani zinthu zizithe, komano mwene wakeyo anakana. Koma chomwe anawuza ndichonena kuti padakali panopo ndi loya wanga zomwe tagwirizana ma statement athu sitiapereka nthawi yomwe khoti ananena kuti tipereke. Ndicho lingaliro kuti mulandu potukula pa 20 aboma sakakhala ndi nthawi yokwanira kuti awerenge ma statement akonzekere mulandu, ndipo ife timapempha bwalo kunena kuti zikuchitika pa zitu kunyozesano ntchito komanso dzina la khoti andi zonsezi zikuchitika futi oyimbidwa mulandu ali pa belo. Koma oweruza Paul Chiwotcha ati
kuti bwalo lidzaperekabe maganizo ake pa zimene mbali zokhudzidwa zakambirana pa tsikulo. Awim Axter adawamanga mchaka cha 2021 kutsatira malipoti onena kuti iwowa amachita nkhanza zokhudza kugonana anyamata achichepere pakati pa zaka za 2019 ndi 2020. Amalawi 16 pa anthu 100 aliwonse okhala m'madera akumidzi amayenda mtunda wa makilomita 30 kukapeza madzi. Izi ndi malingana ndi ripoti la kapezekedwe ka madzi lomwe akuluakulu apereka ku komiti ya nyumba ya malamulo yoona za ulimi. Ripoti ili lati anthu 9 pa 100 aliwonse m'madera akumidzi amagwiritsa ntchito madzi apampope, pomwe 74 pa 100 aliwonse amagwiritsa ntchito madzi a m'mijigo. Mese Matonga akufotokoza zambiri. Popereka ripotili akuluakulu anati vuto lalikulu lomwe unduna ukukumana nalo ndi kusowa kwa ndalama zakunja zomwe zikuchedwetsa ntchito zikuluzikulu za chitukuko cha madzi m'dziko muno. Ndipo mlembi wamkulu mu undunawo a Erica Maganga anati undunawo ukuyesetsa kugwira ntchito zokhazikitsa mfundo ndi ndondomeko zothandizira kuti Malawi aliyense afikiridwe ndi madzi aukhondo. Taona presentation yathu imene tinapereka pa parliament kusonyeza kuti mwa anthu 100 aliwonse 69 kapena 70 amene afikidwa ndi madzi abwino athanzi, pamene ena onse amene ali 31% sakutha kufikiridwa. Zimenezi ndi nkhani zimene ife ngati aunduna tikuyesetsa pokhala ndi ma project osiyanasiyana kuti mwina tithe kufikira anthu ambiri. Zingakhale zosangalatsa kuti Malawi aliyense madzoka azitokana ndi madzi abwino. Mawu ake wapampando wa komiti ya nyumba ya malamulo a Anthony Kamoto ati apitiriza kukumana ndi akuluakulu a undunawo kuti apititse patsogolo ntchito ya chitukuko cha madzi m'dziko muno. Aliyense ndi ufulu wake kuti akhale ndi madzi pafupi. Mizimu anthu akuyenda almost 3 kilometers kuti akapeze madzi akumwa. Azimayi akuvutika kuti apeze madzi akumwa. Kulawira usiku kuti akapeze madzi akumwa. Zimene sizoyenera. Ndipo boma layikapo mtima kunena kuti madzi apezeke almost 500 meters kuti munthu akapeze madzi. Uyende 500 meters ukatunge madzi ubwerenso 500 meters. Ndipo boma likusindika kunena kuti madzi apezeke paliponse. Ndiye timawuza akuluakulu aku unduna wa madzi kunena kuti achite chotheka ndipo ifenso tiathandiza kuti zimene zozitheke. Pakanali pano malinga ndi unduna wa zamalimidwe ndi chitukuko cha madzi, nthambi zogawa madzi za water board ati zimataya madzi pafupifupi theka la madzi omwe limapanga kuti lizigulitsa. Banki ya Reserve yati itsegula malo ena asanu ndi anayi ogulira golide m'dziko muno. Akuluakulu a banki ati iyi ndi njira imodzi yothana ndi mchitidwe wozembetsa golide. Wachiwiri kwa gavanala wa banki ya Henry Matanga anena izi akuluakulu a banki atakaonekera ku komiti yolimbikitsa kusintha kagwiride ka ntchito m'boma. Mawu ake wachiwiri kwa wapampando wa komiti ya Juliana Kaduya wafunsa banki kuti ithetse vuto la kusowa kwa ndalama zakunja. Akaduya akuyankhula ndi mtolankhani wathu Pemphero Malimba. Kukhulitsidwa kuyendera kukhulitsidwa komano osati kwambiri chifukwa kuti anachulutsanso madandaulo nena kuti anthu ena amene kumapanga smago god ndiye kuti pamene popo golide ambiri akugulira anthu ena osati a Reserve Bank. Choti tidzonchona a Reserve Bank ndi habu yathu ngati ife dziko la Malawi. Habu yathu nena kuti iwo akamagula golide ucha namagulitsa kunja ndoti ndalama zizilowa munomo za forex zizikhala yokwanira. Koma zikuoneka kuti golide ambiri akugulidwa ndi anthu ena amene kumapanga smago dziko la kunja. Ndiye kuti motero omwe ifeyo mdziko lathu tikhala ndi mavuto amene tikuwaonawa ngati amafuta ndi ena chifukwa kuti tilibe ndalama za forex zokwanira, which means pamene popo ndi vuto lalikulu kwambiri. Ndi mmene alongosola iwo kuti pali vuto lalikulu kwambiri. Komanso ifeyo timakonda kugula zinthu kunja, pali zinthu zina zoti ifeyo timazipangira tokha mdziko lathu lino, komano timakonda kugula zinthu kunja zoti ifeyo tizipangira tokha tikuzopeza kuti alembanso anthu ena ntchito. Nkhani zathu ndi zomwezi, koma tisanasiyane nayinso mitu yake. Kafukufuku waonetsa kuti Amalawi ambiri adakali pa umphawi wa dzaoneni. Ana oposa 4,000 akuyendayendabe m'misewu ya mdziko muno. Ndipo mu nkhani zina thandizo la ndalama zothandizira ntchito za ulimi likuyembekezeka kutsika ndi pafupifupi 122 billion kwacha. Mutha kupeza nkhani izi ndi zina zambiri kudzera pa Facebook pa tsamba la Times 360 Malawi, pa X pa @Times
360 Malawi komanso pochita subscribe ku 1895 poyimba makamaka star 1895 hash. Munali ndine Matilda Majawa, usiku wabwino. Club Junta, building better Africa.